Хӕсты архайджытӕ ӕмӕ республикӕйы алы къабӕзты сгуыхт кусджытӕ хорзӕхгонд ӕрцыдысты Владикавказ город воинской славы, зӕгъгӕ, зӕрдылдарӕн майдантӕй. Кандидатты хыгъд сбӕлвырд кодтой сӕрмагонд къамисы ӕмбырды. Ӕдӕппӕтӕй 6 адӕймаджы, се хсӕн Къесаонты Игорь, тӕрхондоны пъырыстыфты федералон службӕйы цӕгатирыстойнаг управленийы разамонӕг. Йӕхи равдыста дӕсны юристӕй, йӕ дӕлбар чи ис, уыдонӕн та у хорз зондамонӕг. Схорзӕх ма кодтой Дзӕуджыхъӕуы базарадон-экономикон техникумы кусӕг Алла Шестаковайы. 48 азӕй фылдӕр радта ахуыргӕнӕджы дӕсныйадӕн. Уыд техникумы директор. Цалынмӕ разамонӕгӕй куыста, уӕдмӕ йӕ алыварс сӕмбырд кодта фӕлтӕрдджын коллектив. Я знаю, что и сейчас Алла Борисовна ведет активную педагогическую деятельность. Совсем недавно она проводила мастер-классы и открытые уроки. А я так полагаю, что вообще для человека, ну, ее возраста, ее статуса, это вообще, ну, удивительная ситуация, когда в таком возрасте человек еще совершенно спокойно проводит открытые уроки. Владикавказ город воинской славы, зӕгъгӕ, зӕрдылдарӕн майдантӕй ма схорзӕх кӕндзысты Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты архайджытӕ Теблойты Михаил, Бестауты Харитон, Сазонты Анатолий ӕмӕ Артуш Бадаляны.